11. juunil võis 150 ökokratti loodushariduse õpetajat ja ametniku ennast päris mugavalt kilplalas tunda. Mugavalt seetõttu, et seekord ei pidanudki nemad olema õpetaja rollis, ei pidanud olema sirge seljaga ja lastele tarkusi jagama. Nad võisid välja hingata ja ise õppida. Küll mitte loodusteadmisi, aga näiteks seda, kuidas viltida, maalida ja nii edasi. Kindlasti olid nad selle ära teeninud, kas või juba seetõttu, et aasta jooksul õpetasid ise õpilasi olema osa loodusest. Just sellist pealkirja kandis Ökokratt sellel aastal, 10 aastat pärast algust. Ning tegelikult ei olnud sel aastal Ökokratte mitte 150, vaid 27,500 nii lasteaedadest kui ka koolidest. Nüüd on need õpetajad kõik koos, et üksteisele kogemusi jagada ja uurida, mida teised on teinud, et jätkata juba ise järgmisel aastal. Mida sellel aastal tehti? Pea kõikides koolides ja lasteaedades, kus ökokrattid tegutsevad, viidi läbi loodusnädalad. Korraldati erinevaid võistlusi. Sellele eelnes aga õpetajate enda harimine. Neidki tuli natuke tagant udida, et nad selgeks saaksid, kuidas tehakse loodusvaatlusi. Ökokrattid tantsisid ta võib-olla enam kui varem, sest toimus esimene ökotantsufestival. Lisaks said nii suured kui väikesed harjutada oma silmateravust ja pildistada loodust ja iseennast looduses. Kokku tuli 440 fotot. Esimest korda korraldati ka noorte loodusteaduskonverents. Ja õpetajadki said kirja panna oma soovid, oskused ja teadmised essee konkursil. Palusime teid kokku see kilplalasse tänasel päeval ja selleks, et lõpetada selline projekt nagu Ole osa loodusest. Et sellele ekraani taustale me tegime sellise õpetajate esseekonkursi parimatest töödest väljavõtted ja valime siia ka absoluutse võitja,
foto, see on siis lõhestatud taevas, mille oli tera. Tere, hea öökokait, õpetajad ja õpilased. Mul on tõepoolest hea meel olla siin Kilpla kongressise palees. On suurepärase arhitektuuriga ruum. Ja tõepoolest on mul personaalselt tervitus Tõnis Lukasest ka kaasas. Kõik maailma kilplased saadavad teile tervisi ja neid tervisi on ikka päris palju, ma arvan. Täna olete te siin siis nüüd neid tasse viltinud ja vilte maalinud ja siis vahepeal õpite kangesti ja siis pärast lõunat, kui olete söönud, siis tulete minuga ja veel ühe kilplasega siia parki. Vaatame, mis siit... Saadan ringi käima ühe niisuguse, no mitte päris aardekasti, sest et paraku selle aardejahiga ja geopeitus ongi tegelikult siis niisugune aardejaht neeme moodi seal. Tegelikult päris mul on siis asi selles, et kes leiab, see fikseerib oma nime soovitavalt sinna märkmikusse, et oli näge, leidsin üles. No, kes tahab, võib seda teha, ei pea. Aga seal on küll igasugu kribinad ja nabinad. Ökokratt on koos käinud juba 10 aastat. Kindlasti tuleb ka 11, sest juba on ju paigas teema. Müra ole muusika. Head ökokrattimist! Võtsin kaks pärlit. See oli kohetuskaud. Tuul puhuk on õppinud. Õues on kõik millisi leo rekkinud. Võtsin mängu raha. Ootaku tore.